Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ yaˇ nehˬ co caˇ ve bon lawˉ k'awꞈ peu ve htaꞈ taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui online hk'oˆ te leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˉ k'awꞈ peu chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, haꞈ yuˬ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ shiˉ le le ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˉ k'awꞈ peu tuˬ k'awꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi dawˬ te bon lawˉ k'awꞈ peu maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui a pa miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ chi teˇ shiˉ awˬ lo hpawnˬ hpoˆ gaˬ la leh nawˬ ve k'a muiˬ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ hk'aˇ hkeuꞈ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e haꞈ yuˬ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ a hpu shi hkawˇ maˇ peuˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui teˇ geh hk'a peu-eˬ tu ve awˬ hk'aw lo ကောင်းကြီးယူတဲ့ကျိုး k'oˆ ve teˇ pfuhˍ liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ g'a hkanˍ maˇ caˇ, g'a hkanˍ caˇ maˇ jaˇ le. Nawˬ k'a ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ g'a hkanˍ caˇ a, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ bon teˇ geh chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ veuˬ. မြေကြီးပေါ်မှာ ဒုက္ခဆင်းရဲရောက်သောအခါ မျှော်လင့်ခြင်းကင်း စိတ်ပျက်ခြင်းကို ခံရလျှင်၊ ခံစားရကောင်းကြီး မင်္ဂလာရေတွက်ပါ။ ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် အံ့ဩလိမ့်မည်။ ကောင်းကြီးတစ်ခုနောက်တစ်ခု ရေတွက် ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် ရေတွက် ကောင်းကြီးရေတွက် တစ်ခုနောက်တစ်ခု ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် အံ့ဩလိမ့်မည်။ ကြောင်းကြ သင်သည် ထမ်းရသလား။ သင်ထမ်းရသော လက်ဝါးကပ်တိုင် လေသလား။ ခံစားရကောင်းကြီး မင်္ဂလာရေတွက်ပါ။ ယုံမှားခြင်းကင်း သီချင်းကို သီဆိုလိမ့်မည်။ ကောင်းကြီးတစ်ခုနောက်တစ်ခု ရေတွက် ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် ရေတွက် ကောင်းကြီးရေတွက် တစ်ခုနောက်တစ်ခု ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် အံ့ဩလိမ့်မည်။ Ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ အခမဲ့တန်ဖိုး k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a veuˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le g'a ve awˬ bon chi awˬ hk'e pehˉ jaˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo pehꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ leh g'aw nyi leh teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. ဝေဒနာလမင်းကြီးစလို့ ရင်ကိုအေးစေနိုင်တဲ့သူ နေရောင်ခြည်သူရိယာလိုလေး ရင်မှာဆင်နွှဲတွေ့မှုတွေပေး ချစ်သာယာတွေလင်းလင်းရလို့ အရာရာလာစေနိုင်တဲ့သူ မြေပြင်ပေါ်ရွှေမိုးသွန်းသလိုမျိုး လူတွေကိုချစ်မြတ်တာပေး နေ့ဘက်ဆိုနေမင်းလေး ညဘက်ဆိုလာမင်းလေး လူတွေဖန်တီးထားတဲ့အရာ ဘုရားကိုမမီဘူးလေ ရှုရှိုက်ဖို့လေးရှိ တူ ရှိုက်ဖို့လေ့မရှိရင် အသက်မရှိနိုင်တော့လို့။ ကမ္ဘာပေါ်တန်ဖိုးရှိဆုံးရာ အခမဲ့ပေးသူပါ။ နေ့ဘက်ဆိုနေမင်းလေး ညဘက်ဆိုလမင်းလေး ကမ္ဘာပဲဖန်တီးထားတဲ့အရာ ဘုရားကိုမမီဘူးလေ။ တူ ရှိုက်ဖို့လေ့မရှိရင် အသက်မရှိနိုင်တော့လို့။ ကမ္ဘာပေါ်တန်ဖိုးရှိဆုံးရာ အခမဲ့ပေးသူပါ။ ရှိဆုံးရာ အခမဲ့ပေးသူပါ။ Ngaˬ hui chi teˇ hkui shehˆ hpu teˇ hpu a tuˬ laiˉ mehˍ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui k'ai-a k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh teˇ geh yaꞈ k'aw k'ai puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ liꞈ g'aw htaˇ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la g'a ve yoˬ le. Teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. ယေရှုရှိနေ လာပါတူတူလိုက်မည် လက်တွေ့ရင်နဲ့ စင်မြဲထာဝရကွယ်။ ခင်ယေရှုနောက်ကို ကျွန်တော်သည် တူလိုက်မည် လက်တွေ့ရင်နဲ့ စင်မြဲထာဝရပဲ။ ခင်ယေရှုရှိနေ ပူပန်စရာမရှိပါ စင်မြဲထာဝရ သူမြဲဖေးမနေ။ ခင်ယေရှုနောက်ကို လာပါတူတူလိုက်မယ် ထာဝရငြိမ်သက် ကယ်တင်သောအရှင်။ ကိုယ်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နှင့်အမျှချစ်မယ် ခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့စကား သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်လုံးကြွင်းမယ် ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ ခင်ယေရှုရှိနေ ပူပန်စရာမရှိပါ စင်မြဲထာဝရ သူမြဲဖေးမနေ။ ခင်ယေရှုနောက်ကို လာပါတူတူလိုက်မည် ထာဝရငြိမ်သက် ကယ်တင်သောအရှင်။ ကိုယ်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နှင့်အမျှချစ်မယ် ခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့စကား သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်လုံးကြွင်းမယ် ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ ကိုယ်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နှင့်အမျှချစ်မယ် ခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့စကား သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်လုံးကြွင်းမယ် ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˉ mawˇ htuꞈ htaꞈ g'aw k'a tuˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˇ tcuh taˇ yaw chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ chi lawˬ puiˉ ve piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh cuˇ caˇ ve yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh cuˇ caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ yanˇ. Shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve KLB awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, ရွှေတန်းထဲ အားယူ၍ ရဲရဲချင်းရှိကြလော့။ မကြောက်နှင့်၊ စိတ်မပျက်နှင့်။ ယောရှုမှတ်စာ အခန်းကြီး 1 အခန်းငယ် 9 အပိုဒ် က Shiˍ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ shaˉ piˇ leh haꞈ ve chaw lo k'ai shiˉ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ hkawꞈ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ g'a te taˍ peuˬ ve ka te shaˉ caˇ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 35. Teˇ yanˇ teˇ ceuˬ suhˍ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ teˇ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. ရွှေကျမ်းထဲ ကိုယ်တော်ကို မပြစ်မှားဘဲ နံနံမျှ အကြောင်းပြ သင်းတော်ကို နှလုံးထဲမှာ သိုထားပါပြီ။ 119 ခုမြောက်သော ဆာလံ အပိုဒ်ငယ် 11 Shiˍ tawˇ hkawˇ 150 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ chiˇ mvuh. Liꞈ hpu g'aw hk'aw daꞈ ve awˬ liˇ htaˇ, Liꞈ hpu g'aw hk'aw daꞈ la tuˬ, ka miˬ naˍ baꞈ 116, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kawˆ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, kawˆ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ biˇ sheˍ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ yawˇ caˇ ve k'o, yawˇ lehˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ mawˬ jaw ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ hpehꞈ tuˬ le. Hpu taˇ shaw ve shaw shaw htaˇ suh lo k'a ve yaˇ daꞈ shiˉ. ကြင်နာမှုတွေ ပျောက်ဆုံးလို့ တကယ်ကို ဝေးပြီကွယ်။ ရင်းနှီးခဲ့တဲ့ အပေါင်းဖော်ချင်သူတွေ စွန့်သွားလို့ နောက်ကျန်ရင် အပြစ်ဖွယ်လို့ နေပြီထင်။ ဆုံးရှုံးခြင်းသာ ဒဏ်ရာတွေ ဖြစ်နေ။ နာကျင်မှုတွေ အတွက် များက ပျက်ခွာက ညိုညံ့ အဖြေတစ်ခုတော့ တွေ့ပြီထင် စိုးမိုက်ခဲ့ကြသာလျှင် ဝမ်းနည်းမျက်ရည် ဝန်ခံနေတတ်သည် ခိုနားခွင့်ပေးပါဦး သခင် အပြစ်သားတစ်ယောက် တောင်းဆိုနေ နွေးထွေးလွန်းတဲ့ သခင်ရင်ခွင်မှာ ထွေးပွေထားစေခြင်း မိုက်ပျက်နောင်တနေသာ ဒူးထောက်မျှော်ကိုလျက်ပါ တစ်သက်တာလုံး ကိုယ်တော်လျက် အနံထား နာကျင်မှုတွေ ဒီနှလုံးသားကို နာကျွမ်းလောင်စေ ဘေးထွက်များက ပျက်ခွာက ညိုညံ့ ဘေးတစ်ခုတော့ တွေ့ပြီထင် စိုးမိုက်ခဲ့ကြသာလျှင် ဝမ်းနည်းမျက်ရည် ဝန်ခံနေတတ်သည် ခိုနားခွင့်ပေးပါဦး သခင် အပြစ်သားတစ်ယောက် တောင်းဆိုနေ နွေးထွေးလွန်းတဲ့ သခင်ရင်ခွင်မှာ ထွေးပွေထားစေခြင်း မိုက်ပျက်နောင်တနေသာ ဒူးထောက်မျှော်ကိုလျက်ပါ တစ်သက်တာလုံး ကိုယ်တော်လျက် အနံထား ခိုနားခွင့်ပေးပါဦး သခင် အပြစ်သားတစ်ယောက် တောင်းဆိုနေ နွေးထွေးလွန်းတဲ့ သခင်ရင်ခွင်မှာ ထွေးပွေထားစေခြင်း မိုက်ပျက်နောင်တနေသာ ဒူးထောက်မျှော်ကိုလျက်ပါ တစ်သက်တာလုံး ကိုယ်တော်လျက် အနံထား တစ်သက်တာလုံး ကိုယ်တော်လျက် အနံထား Teˇ geh taˇ tuˬ shaˍ laꞈ sheh hk'aw chi a pyaˇ shaˍ. Hk'a pehˇ kanˇ paˆ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve hkui paˇ lo g'a jiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le la taˍ ve maˇ heˆ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ yehˇ laˇ tuˬ taˇ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi geh teˇ geh ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo chiˇ aꞈ chiˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Aˉ poꞈ hk'ai ve awˬ liˇ na Teˇ pawˆ htaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo a piˍ ku teˇ g'aˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ chi a shaꞈ mawˇ la peuˬ htawˇ, yawˇ htaꞈ nyi a shaˉ piˇ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh daꞈ ve dawˇ hk'aˇ pehꞈ piˇ puiˉ ve pa taw, hk'aˇ yaˇ laˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ nyi a shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, teˇ nyi htaˇ gaˬ leh a piˍ chi heh puiˉ hk'awꞈ k'ai leh suhˆ ca ca ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ chi suhˆ cehˬ teˇ cehˬ hawˉ gaˬ htaˇ, taˇ k'oˍ teˇ maˬ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi taˇ k'oˍ chi htaꞈ ponˬ nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo shi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ a piˍ ku chi htaw dawˇ le k'oˆ k'o, chi shi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ yehˇ ve k'o, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ veuꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ chi shi htaꞈ yuˬ k'oꞈ e te ve teˇ yanˇ htaˇ, shi chi tuˬ a tiˉ hpu hkeꞈ pai ve yoˬ. Hk'e te leh, a piˍ chi k'awꞈ dawˇ ve, chi hpu pai htawˇ kaꞈ chi chi yawˇ ceuˬ yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ piˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ shi chi sho hkeꞈ pai ve yoˬ. Hk'e te leh, a piˍ ku chi htaw dawˇ mawˬ la le k'oˆ k'o, yawˇ chi chi taˇ k'oˍ htaꞈ yawˇ maˇ g'a ca mawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˇ yaˇ laˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ pehꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ chi chi hpu shi teˇ hpaˍ hti yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ piˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh yawˇ chi nyi hk'aˇ suh ve hk'aw lo yawˇ chi aˉ hk'aw k'oꞈ yaˇ taˍ ve yoˬ. Chi a pon ehˉ htaꞈ nyi ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui hpehꞈ g'a ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ, hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Nyiˇ g'aˇ k'a ve miˬ saˍ laˍ cawˬ leh awˬ chawˇ. နေခြည်သန့်ရှင်းနိုင်ခွင့်ရယ် ဒီနေ့ထိရပ်တည်နိုင်ခွင့် နေခြည်သန့်ရှင်းနိုင်ခွင့်ရယ် ယနေ့ထိရပ်တည်နိုင်ခွင့်ရယ် ဒါတွေအကုန်လုံး သခင်ကျေးဇူးတော်ပဲ ကွယ်ကာပို့ဆောင်ပေးခဲ့သခင်ရဲ့ ဒုက္ခပြဿနာမုန်တိုင်းလည်း အကောင်းဆုံးပဲသခင်သူရှိတယ် ကွယ်ကာနေမြဲ သူရဲ့လက်တော်နဲ့ အခြေအနေတိုင်းမှာ အမြဲရှိနေတယ် ကိုယ်တော်ကြောင့်ပဲ စိုးရိမ်စရာတွေလည်း ခါနာကြုံလဲ သခင်ကြောင့် ငြိမ်ဝပ်တယ် နေတွေလည်း မျိုးမျိုးကြုံနေသော်လည်း ကိုယ်တော်ကြောင့်ပဲ အားလုံးအဆင်ပြေတယ် နေခြည်သန့်ရှင်းနိုင်ခွင့်ရယ် ယနေ့ထိရပ်တည်နိုင်ခွင့်ရယ် ဒါတွေအကုန်လုံး သခင်ကျေးဇူးတော်ပဲ ကွယ်ကာပို့ဆောင်ပေးခဲ့သခင်ရဲ့ ဒုက္ခပြဿနာမုန်တိုင်းလည်း အကောင်းဆုံးပဲသခင်အတူရှိတယ် ကွယ်ကာနေမြဲ သူရဲ့လက်တော်နဲ့ အခြေအနေတိုင်းမှာ အမြဲရှိနေတယ် စိုးရိမ်စရာတွေလည်း ခါခါကြုံလဲ သခင်ကြောင့် ငြိမ်ဝပ်တယ် အခြေအနေတွေလည်း မျိုးမျိုးကြုံနေသော်လည်း ကိုယ်တော်ကြောင့်ပဲ အားလုံးအဆင်ပြေတယ် ကိုယ်တော်ကြောင့်ပဲ စိုးရိမ်စရာတွေလည်း အခါခါကြုံလဲ သခင်ကြောင့် ငြိမ်ဝပ်တယ် အခြေအနေတွေလည်း မျိုးမျိုးကြုံနေသော်လည်း ကိုယ်တော်ကြောင့်ပဲ အားလုံးအဆင်ပြေတယ် Lawˇ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ le yaˇ nehˬ yaˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ bon jaˇ te ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 9 hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 9. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a te chehˇ-oˬ, a shu yawˇ te gaˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ la tuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ le Nawˇ hpaˇ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ hpaˍ htaꞈ a mawˬ le k'oˆ k'o, chaw g'uˇ suhˍ le g'uˇ suhˍ lawˇ peuˇ g'uˇ suhˍ te leh taˍ nyi k'ai ve k'o, liꞈ henˇ chehˇ ve le, အစိုးရ cawˇ yehˬ hpehꞈ hpehꞈ, ပုဂ္ဂလိက cawˇ yehˬ hpehꞈ hpehꞈ, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˉ ciˉ ciˉ k'awꞈ k'ai a k'o, တက္ကသိုလ် taˆ chehˇ ve le, တက္ကသိုလ် taˆ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui liꞈ henˇ yaˇ hk'aw lo laˬ taˍ ve le, caˇ liꞈ ca henˇ la chehˇ ve caˇ liꞈ cawˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e le yaˇ nehˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ ca chehˇ ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon bawehˆ k'aꞈ g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw leh kanˉ ca chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'aw teˇ maˬ chi awˬ hk'e kanˉ maˇ g'a sheˍ ve naˉ ca teh-oˬ ve k'oˆ laˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kanˉ maˇ g'a sheˍ ve lawˬ-a ve naˉ kanˉ te tuˬ awˬ pon. G'a k'oˆ k'o teˇ chi tanˇ, teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e တက္ကသိုလ် taˆ tuˬ lawˬ-a ve, teˇ chi tanˇ peuˬ ve teˇ moˍ k'o, အမှတ်စဉ် tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ chi tanˇ taˆ tuˬ, တက္ကသိုလ် taˆ tuˬ awˬ pon lawˬ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ teˇ k'o, kanˉ ca maˇ g'a, bawehˆ g'a ponˬ ve laˇ, maˇ heˆ k'o cawˇ yehˬ tawˆ e-oˬ ve laˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ ca maˇ htaꞈ pa taw leh dawˇ haˍ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a ma mawˬ le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ k'oˆ ve chi yaˇ ehˉ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ ve le. Yaˇ ehˉ kaꞈ maˇ heˆ ve hk'a shuˍ, chaw mawˇ laˇ k'oˆ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e, chaw mawˇ yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ peu-eˬ leh chaw mawˇ aꞈ taˍ loꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ. Awˬ yanˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'e htaꞈ pa taw leh yaˇ ehˉ nyi ma kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Leh yaˇ ehˉ hk'a shuˍ kaꞈ beuꞈ puiˉ-a, yaˇ ehˉ nyi ma kaꞈ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw mawˇ hk'a shuˍ kaꞈ, chaw mawˇ hk'a shuˍ kaꞈ k'awꞈ te gaˇ ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ-aw. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, te gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ceˇ, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ. Te a nyi gaˇ ve le maˇ hkawˇ k'o စမ်းကြည့်ချင်တာ, te a nyi gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ. Hk'e k'o, yaꞈ shu daꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ yaˇ ehˉ ve nyi ma kaꞈ yawˇ geh a ciˉ cawˬ a shawˍ naˉ, ciˉ ca ngawˇ a shawˍ. Chaw mawˇ ve dawˇ nyi dawˇ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aw kaꞈ loꞈ e gaˇ-oˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, yawˇ geh chi nyi ma hk'aw စိတ်ခံစားမှု le maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, te gaˇ leh, te gaˇ shiˍ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, te a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-aw. Teˇ hpaˍ chi k'o, maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw leh hpiˇ e ve, hpiˇ e puiˉ ve, hpiˇ e ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'e kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'aˇ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yaˇ nehˬ kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ maˬ te a nyi kaꞈ maˇ cawˇ, teˇ maˬ te a nyi kaꞈ maˇ cawˇ le g'aˇ hteꞈ a shu yawˇ leh cawˇ ve kanˉ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve k'oˆ leh cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ ehˉ 9 hk'aw lo a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ ceˇ, yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ daꞈ jaˇ. Hk'e pa taw leh, ha lehˬ ha k'a te chehˇ, a shu yawˇ te gaˇ ve a loˍ hk'aˇ suh te k'ai k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve. Chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma awˬ lawn te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˆ yuˬ k'oˆ ve awˬ lawn te leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ k'oˆ ve le. Hk'e pa taw nawˬ te gaˇ ve awˬ ceuˬ te ha lehˬ ha k'a hk'a dehꞈ chehˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ, shu piˇ laˇ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ ca k'awꞈ g'a-o ve yaˇ nehˬ awˬ yanˇ htaˇ liꞈ g'a henˇ chehˇ ve yoˬ. Caˇ liꞈ cawˇ liꞈ g'a taˆ chehˇ ve yoˬ le. တက္ကသိုလ် g'a taˆ chehˇ teˇ hpaˍ cawˬ, 10 tanˇ, 12 tanˇ, 11 tanˇ le maˇ-oˬ ve ngaˬ hui nawˇ hpaˇ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ te gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ te ceˇ, a shu yawˇ a loˍ hk'a dehꞈ te k'ai yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ htawˇ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ le caˉ daꞈ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ ceˇ. Yaˇ nehˬ hawˉ hk'a paˍ teˇ hpaˍ le, chaw paˉ lo chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ hk'e laꞈ k'awꞈ toˆ ve ca cawˬ puiˉ law k'o, piˇ htawˇ shiˍ teˇ hpaˍ le ngaˬ chi Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ taˆ la k'o vaiˇ jaˇ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le awˬ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi ma ma pawˇ te laˇ teˇ yanˇ htaˇ vaiˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shaꞈ maˇ teˇ ceh ca te k'o mvuh ve le. Mvuh ve aˬ htoꞈ ma pa taw le haˉ vaiˇ maˇ te gaˬ naˉ, awˬ g'aˇ chi awˬ hk'e yaˇ nehˬ hk'e maˍ maˇ cawˬ. Hk'e pa taw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'e dawˇ mawˬ puiˉ jaˇ ce. Chi hk'e awˬ co-e ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi ve te k'o aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ awˬ pon chi dawˇ mawˬ g'euˆ teˇ hpaˍ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon tiˉ k'o, ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve le. Dawˇ mawˬ g'euˆ peh jaˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chi ve chaw teˇ gaˬ naˆ naˉ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi shiˍ gaˇ jaˇ ce. Te a nyi gaˇ jaˇ, shu aˬ htoꞈ ma caˇ chehˇ k'o caˇ nyi gaˇ jaˇ le. K'o trend a ceh nyi le, nawˬ hui TikTok yehˇ ve yoˬ. Trend teˇ maˬ taˆ a laˇ k'o, oˇ ve aꞈ g'aꞈ liꞈ guiˇ ve maˇ oˬ ve chi yaˇ nehˬ k'oˆ ma le. Hk'e pa taw te a nyi gaˇ jaˇ, shiˍ a nyi gaˇ jaˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi aˬ ma te le k'o, hpehꞈ tuˬ kaꞈ g'aꞈ te ve ce. Hk'a hpehꞈ g'aꞈ te gaˇ ve kaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw awˬ yanˇ shehˆ yanˇ cawˬ ve le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ. Awˬ yanˇ shehˆ yanˇ chi awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi yaˇ nehˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ ve တွေ့ကြုံ kaꞈ cawˬ, chaw mawˇ ve တွေ့ကြုံ k'o hk'a loꞈ e tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve, kanˉ kaꞈ caˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh, leuˆ yuˬ tuˬ maˇ jaˇ cawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, maˇ chaweh cawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a chi aˬ htoꞈ ma leh tehˆ maˍ laˇ gaˇ le k'o k'o, kaˇ g'aꞈ ve leh tehˆ maˍ laˇ gaˇ le. Kaˇ g'aꞈ shawˉ ve hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ, license g'a tuˬ awˬ pon, kaˇ license g'a tuˬ awˬ pon kaˇ g'aꞈ shawˉ ve ce. Awˬ lawn peuˬ shawˉ hpehꞈ piˇ leh taˇ kaˇ g'aꞈ shawˉ htaˇ chaw nyi ma veˆ jaˇ ce. Kaˇ hk'a dehꞈ maˇ g'aꞈ puiˉ pa taw naˉ, taˇ g'aꞈ jaw ve htaꞈ pa taw leh, hk'awꞈ nawˉ baˆ sheˆ ve teˇ g'uiˬ chaw paˉ k'ai, oˇ paˉ k'ai k'oˆ ve teˇ hk'aˇ gaˬ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ tehˆ tehˆ k'ai ve lehˬ k'ai puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ chaw paˉ k'ai, oˇ paˉ k'ai maˇ te puiˉ, k'oˆ ve teˇ maˇ te puiˉ, baˆ soˆ ve maˇ te puiˉ. Nyi ma veˆ jaˇ ce, kaˇ taˍ g'aꞈ jaw htaˇ. Kehˬ teˇ teˇ leh g'a laˇ-oˬ mehˍ, license kaꞈ g'a laˇ-oˬ leh kaˇ g'aꞈ puiˉ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai a shu yawˇ k'ai gaˇ kuiˬ lo k'ai yoˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kaˬ lo ngaˬ hui chi leuˆ yuˬ tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, awˬ lawn pa htaˇ g'aꞈ maˍ laˇ ve lehˬ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ yoˬ. Yaˇ ehˉ aꞈ k'oˆ ve le. Awˬ paˇ hk'a dehꞈ nyi laˇ paˍ cawˬ, hk'aˬ hk'e te g'aꞈ k'ai nuˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehˇ peuˬ a laˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai loˬ. 10 tanˇ maˇ peuˬ sheˍ htaˇ hk'a gaˬ leh awˬ pa awˬ e hawˉ yoˬ le ngaˬ hui htaˇ teˇ oˬ chi hk'e 12 tanˇ naˉ. 12 tanˇ leh peuˬ a laˇ leh chi teˇ hkui Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa awˬ e ca shaw leh ca henˇ la ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ 11 tanˇ 12 tanˇ awˬ pa awˬ e cawˇ yehˬ hk'aˇ hk'aw awˬ paˇ mui a leh moˬ cawˬ yaˇ ehˉ hk'a shuˍ awˬ yuˬ caˍ leh liꞈ hk'a geh g'aw ve maˇ cawˬ. A shu hk'aˇ nyawˇ g'a te k'ai ve, oˇ ve hk'a shuˍ kaˇ g'aꞈ k'ai ve yoˬ. A shu yawˇ gaˬ gaˇ kawꞈ g'aꞈ k'ai ve naˉ chaw te leh, oˇ ma chaw te leh sehˉ yoˬ lonˉ k'ai k'o k'o, k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw chaw peh jaˇ hk'aˬ teˇ caˆ k'ai le nawˬ leuˆ g'a ve. Nawˬ g'a vaiˇ jaˇ g'aꞈ gaˇ laˇ nawˬ aꞈ cawˬ ve, nawˬ hk'aˬ yehˉ hk'aˬ yehˉ k'ai laˇ, kaˇ leh caˉ daꞈ ve စည်းကမ်း le, မော်တော်ယာဉ်စည်းကမ်း k'oˆ ve le, oˇ ve htaꞈ nawˬ na yuˬ leh k'ai a laˇ maˇ heˆ leh, haˉ vaˇ vaiˇ k'ai a laˇ, vaiˇ chaweh k'ai a laˇ, shu taˇ maˇ ve အမြန်နှုန်း aꞈ kehˉ nawˬ chi a ciˉ k'awꞈ vaiˇ leh k'ai a laˇ le. Hk'e k'o yawˇ pehꞈ laˇ ve နည်းစနစ် maˇ cawˇ cawˇ e te leh le, k'ai a laˇ nawˬ aꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ နည်းစနစ် hk'a dehꞈ cawˇ cawˇ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ kawꞈ k'aꞈ gaˬ-oˬ, maˇ hpehꞈ hkanˍ naˉ, maˇ hpehꞈ hkanˍ. Hk'e k'o shu sehˉ sehˉ laˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o kaˇ htiˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a dehꞈ henˇ taˍ leh hk'a dehꞈ k'ai puiˉ law k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ heuˆ gaˇ kuiˬ lo k'ai gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ kaˬ lehˬ awˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ nawˬ leuˆ yuˬ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ vaiˇ jaˇ g'aꞈ ve le, shu စည်းမျဉ်း teh laˇ ve maˇ shiˍ leh yaꞈ k'aw စည်းမျဉ်း kaꞈ a shu hk'aˇ nawˬ maˇ shiˍ a ve, g'aꞈ k'ai teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te puiˉ le. G'a hpehꞈ hkanˍ la puiˉ a le, maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo tiˉ-oˬ le. G'a hpehꞈ hkanˍ la puiˉ a, oˇ ve hk'a shuˍ aˬ ma te le. G'a ဆုံးရှုံး ve le, g'a luˬ k'ai ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ hk'a dehꞈ maˇ g'aꞈ ve htaꞈ pa taw leh maˇ g'aꞈ puiˉ a k'o, maˇ g'aꞈ shawˉ a k'o naˉ. A pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw gaˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi hk'aˬ hk'e te leh leuˆ a le ce. A shu hk'aˇ nyi hk'a dehꞈ shiˍ leh, le shu pehꞈ laˇ ve စည်းကမ်း naˉ g'a k'oˆ k'o ngaˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha teh a laˇ ve စည်းကမ်း teˇ hpaˍ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo k'ai a laˇ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui chi ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui k'ai gaˇ ve hk'a shuˍ k'ai a laˇ k'oˆ ve chi nyiˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo a shu ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, Saˍsonˍ le. Saˍsonˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'a peuˬ g'a henˇ jaw. G'uiˬsha chi Saˍsonˍ a shu hk'aˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ maˇ heˆ ce. Dawˇ law kuiˬ maˇ teh teh te leh Saˍsonˍ hpehꞈ la piˇ maˇ heˆ mehˍ. Dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi Saˍsonˍ aꞈ yawˇ awˬ e geh paw la tcuh taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law kuiˬ te ve awˬ hk'aw lo paw la tcuh ve, yawˇ htaꞈ aˬ ma maˇ te tcuh le. Maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ g'a dawˬ. Tzuhˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a dawˬ. Hk'e k'o, chaꞈ chiˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a ca htawˇ, leuˉ leh k'o, oˇ hkeh mvuh htaꞈ maˇ g'a nuˆ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve စည်းမျဉ်းစည်းကမ်း le. Oˇ hkeh mvuh htaꞈ maˇ g'a nuˆ. Hk'e k'o, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve Naˍzaˍriˆ chaw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi le hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ ve laꞈ sheh hk'aw te leh g'a tuˬ awˬ pon naˉ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw ve laꞈ sheh hk'aw te leh kehˬ tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o, chi hk'e htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ maˇ piˇ le k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi Saˍsonˍ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ tcuh la piˇ ve ceh, G'uiˬsha chi yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Saˍsonˍ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la tcuh piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ lo ca keu taˍ piˇ leh ngaˬ hui shaˍ-oˬ. Saˍsonˍ ve uˉ hkeh mvuh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi Saˍsonˍ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ g'aˇ chi yaˇ nehˬ hpehꞈ ve Saˍsonˍ hk'aw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ le. Yawˇ chi laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a tzuhꞈ suhˍ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui shiˍ taˍ ve ngeh chehˇ k'o k'oˆ k'o, hk'e k'o, piˇ laˬ paˇ kaˇ g'awˇ htaꞈ te taˍ ve le, awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw hk'a 1000 g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ dawˆ pehˍ g'a taˍ ve hk'e k'o, heh hpuiˇ le 300 hkeh htaꞈ kaꞈ yawˇ hpeh yuˬ ve, nyiˇ hkeh htaꞈ teˇ ceh te leh, yawˇ aˬ miˍ baw hpeh leh aˬ ma te le k'o, aˬ miˍ tuˉ ve awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ ve ti mi hk'aw lo g'aꞈ keu piˇ taˍ ve. Hk'e k'o, maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi Awˬ ha hpu G'uiˬsha chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ te g'a-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha piˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi Saˍsonˍ g'a taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Saˍsonˍ chi aˬ htoꞈ ma te taˉ le k'oˆ k'o, yawˇ chi Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve chaw yawˇ hui ve canˇ paˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ canˇ paˍ yaˇ miˇ ma, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ chi heuˆ taˍ ve, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ htaꞈ maˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ leh maˆ ve yoˬ. Hk'e k'o Deˍliˍyaˍ leh kaꞈ yawˇ chi yawˇ yaˇ miˇ haˉ naˉ, yawˇ yaˇ miˇ haˉ, yawˇ htaꞈ oˇ hkeh mvuh chiˇ baˬ piˇ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ chi te taˍ ve. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ a maˇ g'a htawˇ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ te ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le, yaꞈ sheh k'oˆ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ g'a dawˬ k'oˆ ve le. Naˍzaˍriˆ chaw ceuˬ, Naˍzaˍriˆ G'uiˬsha leh Naˍzaˍriˆ te, Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ te a ve chaw chi, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ g'a dawˬ, oˇ hkeh mvuh maˇ g'a nuˆ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a caˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve Saˍsonˍ chi teˇ g'aˇ chi le G'uiˬsha pehꞈ laˇ taˍ ve le, awˬ ceuˬ maˇ te k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ aꞈ te taˍ ve ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ taˉ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi yawˇ aˬ ma te piˇ taˉ le k'oˆ k'o, chiˇ baˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ aˬ ma te piˇ taˉ le. Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ le Daˍgonˍ tuˉ tanˇ tuˬ ve pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ oˇ hkeh mvuh, yawˇ ve Deˍliˍyaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ hkeh mvuh k'aꞈ yuˬ baˬ ve, oˇ hkeh mvuh nuˆ baˬ piˇ a ve teˇ yanˇ yawˇ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Hpiˇliˇtiˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ htaˇ yawˇ htaꞈ hpeh k'ai ve naˉ. Hpeh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍgonˍ tuˉ tanˇ tuˬ, tuˉ tanˇ leh pawehˇ te chehˇ ve awˬ kaˬ lo yawˇ ve mehˆ shiˍ nyi paˇ paˇ aˬ ma te le k'oˆ k'o, juˆ peꞈ piˇ taˍ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o yawˇ hk'aˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ leh le, caˬ htaꞈ g'a geuꞈ ve ceˇ, g'a geuˆ ve ceˇ, g'a geuˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a te taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ ha k'aˉ leh, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ taˉ leh, le awˬ g'aˇ piˇ taˉ leh ponˬ taˍ ve maˇ heˆ le. Awˬ g'aˇ piˇ taˉ leh yawˇ chi g'a suh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ leh meuˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Saˍsonˍ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te pa taw leh chaw kaˬ lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˉ ve yoˬ. Naˍzaˍriˆ chaw ceuˬ hpehꞈ tuˬ leuˆ yuˬ tuˬ kaꞈ nyiˇ maˬ piˇ ve yoˬ. Daꞈ ve aꞈ te a laˇ, Naˍzaˍriˆ chaw ceuˬ hpehꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ chi teˇ ceuˬ maˇ te caˍ. Teˇ hpawˇ lo nawˬ chi ve htaꞈ maˇ te htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi aꞈ maˇ pehꞈ laˇ le, awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ pehꞈ laˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi hpiˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha ve le, G'uiˬsha yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taˉ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Saˍsonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ceˇ. Yawˇ mawˬ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh chi ve yaˇ miˇ ma daꞈ k'o yawˇ maˇ gaˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o aˬ ma nyi le, ha lehˬ ve aꞈ nyi ve, a chi ha lehˬ ve awˬ pon ceh nyi ve daꞈ ve awˬ le, yawˇ awˬ pon daꞈ ve naˉ, Yawˇ awˬ pon daꞈ ve yawˇ teˇ g'aˇ k'o ha lehˬ ve pyawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve. Hk'a pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ ha lehˬ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ puiˉ jaˇ. A shu awˬ pon daꞈ a laˇ le. Awˬ chi htaꞈ te nyi ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ chi ve awˬ ceuˬ te tcuh gaˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ nyi puiˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A taw leuˉ leh k'o, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve caˇ liꞈ cawˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ le leuˉ leh shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi shu htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon le G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tcuh gaˇ le k'oˆ ve kaꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ a. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha chi aˬ ma te tuˬ le, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ-oˬ le. Hk'e k'o, venˇbaˆ maˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, maˇ daꞈ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ ve le. Saˍsonˍ chi hk'aˬ caw caw le k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ taˍ-oˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ taˉ k'oˆ leh g'a mawˬ ve le. Hk'a pa taw leh G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ Saˍsonˍ aꞈ, Saˍsonˍ lawˬ hkawˇ ve htaꞈ yawˇ chi venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ ve teˇ maˬ lehˬ Saˍsonˍ chi maˇ ponˬ taˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui cawˇ yehˬ chehˇ htaˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve le, ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ ve teˇ tanˇ hk'awꞈ ve. Yawˇ chi hk'aˬ hk'e le le k'oˆ k'o, liꞈ cheˬ jaˇ le. Liꞈ cheˬ jaˇ, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ awˬ na teˇ hk'awꞈ awˬ leh meuˇ liꞈ hpu henˇ ve liꞈ hpu yaꞈ e htaˇ, cawˇ yehˬ yaꞈ e htaˇ, laꞈ shawˍ k'oˆ hk'a peuˬ yawˇ teˇ yuˬ aˉ ve le. Teˇ maˬ yuˬ a k'o taˆ e yuˬ, yawˇ teˇ taˆ e yuˬ ve. Awˬ lawn peuˬ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha kanˉ hk'aw bon yehˬ hk'aw ca k'oꞈ e leh yawˇ ve aˬ teˇ nawˬ hk'aw te ve naˉ, ceˇ caˬ hk'aw te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ te chehˇ-aw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ ve sha tanˇ chi hk'a dehꞈ maˇ daꞈ le. Ha teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ leh yawˇ ve awˬ chawˇ le, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ venˇ awˬ ve awˬ chawˇ gaˬ la leh yawˇ htaꞈ, yawˇ leh hk'aˬ hk'e te leh jehˬ daꞈ naˍ tiˉ oˇ maˇ shiˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ venˇ lo le ngaˬ Yangon lo k'ai leh, chi teˇ hkui k'o, yawˇ ve leuˆ yuˬ ve le, awˬ lawn htaˇ tiˉ k'o yawˇ leuˆ yuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ leuˆ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ leh yawˇ hk'a dehꞈ te taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, cawˇ yehˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw pawˇ hpiˆ ve htaꞈ pa taw ma te leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ hk'aoꞈ chehˇ taˍ naˍ maˇ shiˍ le. Hk'aoꞈ chehˇ taˍ naˍ maˇ shiˍ, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ shiˍ le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ shiˍ, hk'aoꞈ gaˬ awˬ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ hpfuhˇ yaw laˇ ve ceˇ, pehˬ shaˍ hk'aˬ ma loˍ ve hk'aˬ ma loˍ ve ceˇ hkui ngaˬ yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ chehˇ g'a zaꞈ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ maˬ dawˇ nyi tuˬ chaw hk'e G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ tuˬ pehˇ a mehˍ. G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ ve kanˉ te a laˇ maˇ heˆ k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi taˍ tuˬ loˍ a. G'uiˬsha kanˉ leuˆ yuˬ taˍ k'o, awˬ leh hk'a gaˬ leh maˇ leuˆ yuˬ k'o lehˬ le, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ puiˉ a le. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ pehˇ pehˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ shaˍ hk'aw g'a chehˇ ve le. Aˬ shaˍ hk'aw g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, siˉ miˇ teˇ chi ma ma ngaˬ hui a pehꞈ laˇ ve yoˬ. Chi ve maˇ te mvuhˇ hpeuꞈ k'o hk'aˬ nyiˇ naˍ g'a zuhꞈ ve, hk'aˬ nyiˇ naˍ hk'a gaˬ hk'aˬ nyiˇ naˍ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e ve, teˇ hpaˍ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, siˉ miˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chi le, aˬ shaˍ chi siˉ kanˉ caˆ jaˇ k'oˆ ve le, siˉ kanˉ caˆ jaˇ maˇ chehˇ gaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o lehˬ, ponˬ maˍ ceh yoˬ. Chi siˉ miˇ teˇ g'awˬ ngaˬ awˬ pon pehꞈ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi ve siˉ miˇ baˬ hk'aw ngaˬ hui chi ha lehˬ ha k'a chehˇ puiˉ tuˬ loˍ a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e pa taw yaˇ nehˬ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha chi aˬ ma te le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ chi daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh aˬ ma te le, ha lehˬ ha k'a te chehˇ k'o ceˇ. K'o ngaˬ hui chi teˇ hkui 2019 hk'awꞈ te leh, 2019 hk'awꞈ htaˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ dawˇ nyi taˍ ve naˉ, yawˇ 2020 k'o hk'aoꞈ te a, aˬ ma te a, 2022 k'o aˬ ma te a k'oˆ leh dawˇ nyi taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ca k'awꞈ na e ve le. Nawˬ 2019 htaˇ dawˇ nyi taˍ ve hk'a shuˍ g'a te chehˇ-aw laˇ k'oˆ leh na nyi piˇ k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ ve lehˬ maˇ g'a te chehˇ le. 2019 htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi a ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ maˇ heˆ kaꞈ maˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a te. Hk'e k'o chaw kaˬ lo liꞈ hpu henˇ laˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, te gaˇ ve awˬ teˇ ceuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw leh awˬ pa awˬ e g'a piˇ ve maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ teˇ hpaˍ g'a piˇ la maˇ k'oˆ, liꞈ hpu htaꞈ g'a ca henˇ la chehˇ ve yaˇ nehˬ k'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui 2019 ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi 2025 chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na g'a te chehˇ ve naˉ, 2019 htaˇ dawˇ chehˇ a ve hk'a shuˍ chi teˇ hkui g'a te chehˇ k'oˆ ve yaˇ nehˬ chi 100 g'aˇ hk'awꞈ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ haˍ ve awˬ tcuhˉ yanˇ ngaˬ hui chi hkui naˉ, shu ve mvuhˇ miˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ chehˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh ha lehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a ha lehˬ tuˬ le naˉ, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ha lehˬ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, chi hkui g'a te chehˇ-aw. Liꞈ hpu henˇ yaˇ k'o g'a henˇ chehˇ-aw. Kanˉ maˇ te gaˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi maˇ te gaˇ dawˇ kaꞈ g'a te chehˇ-aw. G'a te ve chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo le nyi ma ha lehˬ tuˬ awˬ pon loˍ a le maˇ heˆ k'o, nyi ma maˇ ha lehˬ k'o ngaˬ hui g'a te chehˇ chi tiˉ g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ ve nyi ma ceh nawˬ maˇ ha lehˬ tuˬ awˬ pon taˇ te chehˇ. A shu yawˇ hk'aˇ nyi ma nyiˉ tuˬ taˇ te k'oˆ gaˇ ve le. A shu yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ a. Hk'e k'o yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ, a shu yawˇ ve zuhꞈ ma a shu yawˇ te gaˇ ve aꞈ te k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw tiˉ k'awꞈ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, a shu yawˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui a shu hk'aˇ nawˉ te gaˇ ve te maˇ g'a, teˇ hpaˍ lehˬ te gaˇ ve g'a te chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ-a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e te pa taw leh, te gaˇ leh g'a te chehˇ ve aꞈ pyawˬ ve aꞈ kehˉ ce chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, maˇ te gaˇ ve aꞈ g'a te chehˇ htawˇ kaꞈ, g'a te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo pyawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ te laˇ le. Ngaˬ hui g'a pehꞈ laˇ ve le, daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ pehꞈ laˇ ve chi hk'e awˬ tcuhˉ yaˇ k'oˆ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve maˇ daꞈ ve cawˬ pehˇ jaˇ. Nawˬ leuˇ yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ-a. Teˇ nyi k'o nawˬ kaꞈ chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ awˬ yanˇ htaˇ nawˬ g'a leuˇ yuˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ jaˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ le, nawˬ leuˇ yuˬ hpehꞈ-a. Daꞈ ve awˬ ceuˬ leuˇ yuˬ tiˉ k'o G'uiˬsha awˬ bon shinˉ pehꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a leuˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ-oˬ, chiˇ baˬ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ mehˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ htawˇ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Hk'e te pa taw leh, ngaˬ leuˆ yuˬ ve aˬ ma hpehꞈ le naˉ, ngaˬ maˇ daꞈ ve awˬ leuˬ ngaˬ te gaˇ leh ngaˬ leuˆ yuˬ ve aˬ ma hpehꞈ le. Oˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ leuˆ yuˬ ve chi nawˬ awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ dawˇ htawˇ kaꞈ le, shu awˬ pon ngaˬ hui paˉ lo chehˇ taˍ ve chaw awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ dawˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon a yeˇ uiˍ-a ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'e k'o, ngaˬ hui htaꞈ te gaˇ ve te k'oˆ-a laˇ ve le. Te gaˇ ve te k'oˆ leh, maˇ daꞈ ve kaꞈ te tuˬ k'oˆ maˇ heˆ. G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve baˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ-a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha aˬ ma te tcuh laˇ ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ na puiˉ-a. K'o teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ kaꞈ pehꞈ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw le hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi te puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ-a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw chaw kaˬ lo nyi teˇ yanˇ htaˇ le, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ leuˆ yuˬ ve chi maˇ hpiˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ-a. Leuˆ yuˬ ve hpiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ nehˬ ve a shaꞈ le, ve chi ngaˬ hui chi suh k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ-a. Chaw maˇ suh htawˇ le a shu yawˇ ve nyi ma maˇ suh ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ-a le. Hk'e k'o, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve le, စည်းမျဉ်းစည်းဘောင် awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le G'uiˬsha geh teˇ geh hpanˍ toˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le laiˉ laiˉ maˇ yehˇ baˬ peuˬ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui a shu yawˇ ve zuhꞈ maˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ maˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai tuˬ k'oˆ leh le chi teˇ hkui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mawˇ hpeuꞈ kaꞈ htawˇ saˍ k'oˆ ve le, pehˬ jaˇ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e kaꞈ eˍ maˇ naˆ laiˆ ve maˇ heˆ le. Eˍ maˇ naˆ laiˆ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ceuꞈ ve le zuhꞈ maˆ le ngaˬ hui ve zuhꞈ maˆ hk'aw lo, zuhꞈ maˆ hk'aw nawˉ lo ngaˬ hui g'aꞈ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e te pa taw g'aˇ hu ve teˇ hpaˍ shiˍ-a. G'aˇ teˇ hpaˍ chi ko piˇ-a ve awˬ hk'aw lo chehˇ puiˉ jaˇ le. Hk'a dehꞈ ko piˇ-a k'o, chehˇ puiˉ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hko ko laˇ taˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ ko laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi k'ai tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ-a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yehˇ uiˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, te gaˇ ve te cawˇ-a le. Ngaˬ te gaˇ ve te, ngaˬ te gaˇ ve te-a nawˬ teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. K'oˆ hpehꞈ-aw le. Chaw yaˇ tiˉ k'oˆ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ le, cawˬ mehˍ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ geh dawˇ nawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ nawˬ awˬ bon shinˉ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ mvuhˇ shawˉ htaˇ taˍ leh k'aꞈ yaꞈ puiˉ haˉ hk'a gaˬ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ g'a ca laˇ chehˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ maˇ nawˬ g'aw yuˬ sheh yuˬ taˉ laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ htawˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ bon shinˉ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ leh, leuˉ leh k'aꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ leh awˬ bon shinˉ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve, k'ai toˇ laˬ toˇ kuiˬ toˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve teˇ caoˬ teˇ maˬ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve, nawˬ ve awˬ bon shinˉ ba tawˆ g'a hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui teˇ caoˬ htaꞈ g'a sheh k'ai chehˇ ve teˇ caoˬ saˍ laˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh, awˬ hawˉ lo ve saˍ laˍ saˍ ma teˇ hpaˍ, committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ yaꞈ k'aw beˆ maˍ chehˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve teˇ caoˬ chi teˇ maˬ htaꞈ leuˉ leh nawˬ ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh ba tawˆ hteˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ loˍ chehˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ biˇ k'awꞈ htaꞈ k'awꞈ lawˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, ha kuiˬ maˇ chaweh cawˬ ve G'uiˬsha-oˬ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh htaꞈ g'aw taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te k'ai puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve teˇ caoˬ awˬ hk'aw lo mawˇ jaˇ peuˬ ve a hpu a pi teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ i jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon shinˉ geh teˇ geh ca mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh k'awꞈ biˇ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha-oˬ, cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kanˉ g'a te chehˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ chaweh cawˬ ve hk'a shuˍ, maˇ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ sheh yuˬ la piˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a te k'ai tuˬ ve yawˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh k'o, chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ a shaꞈ laiˉ maˬ ngaˬ hui ve cehˇ caoˬ htaꞈ, cehˇ caoˬ awˬ hk'aw lo nawˬ cawˬ tcuh laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lo k'o k'aꞈ haiˬ jaˇ haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ te gaˇ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ leuꞈ yuˬ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o k'aꞈ cawˇ yaꞈ g'a taˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve hkui paˇ lo jiˇ ga laˇ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve, mvuhˇmiˬ teˇ taw lo ve nawˬ ve bon kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha kuiˬ maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ biˇ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ uiˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a hkanˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬ hiˆ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi teˇ peˆ le hk'oˆ lo g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a hpaweh g'a jaw chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon htawˇ k'aꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ. Yawˇ hui nyi ma g'a luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ k'aꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve nawˬ geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ biˇ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ lawˇ piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ leh suh awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve chaw naˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'oˆ nawˬ ha hpu laꞈ sheh chi htawˇ piˇ leh, gu na piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ htaˇ taˍ leh teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ suh iˉ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ g'a kaˇ g'a na taˍ ve bon hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ k'aw yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo g'a te taˍ ve aˬ viˉ maˇ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ pehꞈ laˇ taˍ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a na heuˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon te bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ bon lawˬ oˇ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ g'a ca kuiˬ maˇ k'oˆ, liꞈ g'a henˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ ponˬ leh teˇ geh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ gaˬ la leh bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Shiˉloꞈ teˇ nyi shehˆ ca e naweh nawˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh te k'ai laˇ ve awˬ moˍ awˬ hoˉ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve shaˍ laꞈ ma na ceˉ ra htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ ga laˇ taˍ ve yoˬ le. Liꞈ teˇ maˬ ga laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ yaˇ nehˬ pawˇ daꞈ leh teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve teˇ naˇ teˇ tuˬ oˇ leh le liꞈ ga laˇ taˍ ve, chi ve chi awˬ KLBA nehˬ le awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi le, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi 26 nyi ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ ngaˬ hui bon yehˬ lo gaˬ la leh, 8 naˍ riˍ hkawehˇ 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ le te tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh 9 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ Liꞈ hpu henˇ ve cawˬ ve yoˬ. Maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ cawˬ yuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, 10 naˍ riˍ 1 naˍ riˍ jehˇ leh 1 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, bvuhˆ yeˇ leh, bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ keuˆ puiˉ ve caˇ tuˬ le, chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh, pyaˇ zaˆ awˬ ha te iˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, liꞈ gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, pyaˇ zaˆ te iˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a maꞈ piˇ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ keu a laˇ lawˬ. Taˍ uiˍ yawˆ yan ve leh veuꞈ ve k'aˇ ve ngaˇ maꞈ hk'e te leh le, တီထွင်ကြံဆမှု k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te, hk'aˬ hk'e taw taw le, dawˇ nyi leh te puiˉ ve le, oˇ ve chi awˬ hk'e leh 20 maꞈ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh 15 miˬ niꞈ piˇ a laˇ lawˬ le. Awˬ yanˇ 15 miˬ niꞈ, awˬ yanˇ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw ngaˇ maꞈ, ပရိသတ်စွမ်းဆောင်မှု le, 10 maꞈ leh, ခေါင်းစဉ်ကိုက်ညီမှု 10 maꞈ k'oˆ leh le, a maꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve lawˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o cuˇ yawˬ liꞈ hiˇ naˍ maˇ shiˍ le. Chehˇ a ve liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ga paˍ g'uiˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ hkawehˇ 9 naˍ riˍ ve chi awˬ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve aꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Henry le, yawˇ awˬ to liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ keuˆ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ve shinˉ nyi k'oˆ leh ngaˬ hui shawˍ teh taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ moˍ awˬ hawˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˍ ve le liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ naˉ, nyiˇ g'aˇ teˇ ceh te leh, nyiˇ g'aˇ teˇ ceh, nyiˇ g'aˇ teˇ ceh te leh teˇ moˍ ve awˬ hk'aw k'o, nyiˇ ceh tawˆ la k'a yaꞈ piˇ, shehˆ ceh tawˆ la k'a yaꞈ piˇ le, tawˆ la g'a ve hk'e le, liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, 8 ha pa, shawˉ 1 ha pa ve awˬ yanˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui liꞈ hpu shinˉ nyi cawˬ ve, liꞈ hpu shinˉ nyi awˬ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh awˬ liꞈ hpu le na nyi hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ liꞈ hpu leuˆ a ve chi awˬ hk'e leh Yoˇhanˬ liꞈ le, Yoˇhanˬ liꞈ aꞈ leuˆ a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ Yoˇhanˬ liꞈ aꞈ le chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh taˍ g'aw k'ai loˬ le, taˍ g'aw k'ai leh tawˇ keu a taˍ loˬ. Chi ve teˇ maˬ ceh naˉ, liꞈ dawˇ chi ve teˇ dawˇ a ceh ngaˬ hui liꞈ hpu dawˇ chi ve teˇ maˬ ceh ngaˬ hui g'aw ve awˬ hk'aw lo na nyi yaw hk'awꞈ ve htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ naꞈ shiˍ a laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ tiˉ k'o liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Hkawꞈ nyi k'o hk'a leh awˬ le ngaˬ hui chaw teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai tuˬ awˬ pon k'a muiˬ naˍ baꞈ 391, k'a muiˬ naˍ baꞈ 391, shehˆ puˍ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 1 htaꞈ ceh k'a tuˬ yoˬ.